Wat ech gutt kann, dat ass wéi sou lues Lidder spillen. Firwat mengs de du kanns dat extra gutt? Ma well ech sou e luese Mënsch sinn. Ech sinn de Bruno an ech spille Cor a Piano. Ech sinn de Finn an ech spille Cor a Perkussioun. Ech sinn den Olivier an ech spillen Trompett. Mäin Numm ass Luisa an ech spille Klarinett. Ech sinn de Sven an ech spillen zënter der ech 7 Joer sinn Musek. Ech heeschen Emma, ech spillen am Fong Piano säit bal 12 Joer. Ech sinn nach ee vun deene 4 Grënnungsmemberen, déi 1985 vun der éischter Stonn un derbäi sinn. An ech sinn zënter zënter dem Joer 2000 President hei. Mein éischten Optrëtt mat der Harmonie war gutt, awer ech hunn och Feelere gespillt. Do hate mer mat der grousser Musek zesumme gespillt, schonn déi éischt Kéier. Hu gutt, ganz gutt fonnt, ausser kleng Feeleren, da kuckt net all Mënsch drop, meng mol. D'Trompett ass schéin haart an dat war mengen ech deemools wat mech wierklech als klenge Jong wierklech inspiréiert huet. Heiansdo dernieft, mee trotzdem schéin haart. Wann e Feeler geschitt, soll een einfach probéiere weider ze spillen an net déi Nout einfach nach eng Kéier spillen. Wou mer kleng waren, war alles witzeg. Mir hunn eis esou amuséiert dann e Gesiit ze schneiden, grad dee Moment wou dann iergendee spillt. An da géing eist Gesiit bei dat Geräisch passen. Esou, dat war lauter esou Dommheeten. Spille gäre en einfach sou, dat mécht fir mech Leidenschaft iergendwéi. Fir d'éischt war ech an der Harmoniechen an dono sinn ech dunn iergendswann eng Kéier mat menge Frënn zesumme si mer an déi grouss Musek komm an mécht mer nach ëmmer Spaass, well et ass einfach en anert Gefill wéi wann s de alleng spills. An dann natierlech d'Kommunitéitsgefill, ech mengen du gees jo dann no der Prouf och net direkt heem, dann drénks de nach e Patt mat. Et ass ëmmer flott dann eppes hunn, wou ee kann drop hischaffen. Mir sinn d'White Sticks. Mir sinn am Fong Deel vun der Harmonie Éilereng. Déi bal e bëssen ass wéi eng kleng Famill. Getrennt dozou hu mer Optrëtter wéi elo den ING Night Marathon, wou mer lescht Joer gespillt hunn. Et ass flott, wann d'Leit laanscht lafen, se hunn dat nach ni gesinn an da kritt ee just sou stralend Gesiiter, wou e grinsen, wou en ufeieren, Merci soen. Meng Cousine spillen och alleguer Blosinstrumenter an ech wollt awer op guer kee Fall eppes spillen, wat si spillen an hunn ech mer en Hautbois ausgesicht an dann ass mer op eemol opgefall, dat kann ech awer net op enger Marsch mathuelen an do gouf ech eebe gefrot, hëls de eng déck Tromm, gees mat, spills um Schlag an ech mengen ech hunn déi éischt Kéier wou ech do matgaang sinn, keng eng Kéier um Schlag gespillt an do stung mer awer dono zesummen an ech hu si ultra witzeg fonnt an ultra fein. An do ass de Saz komm, Jo, da komm e Méinden an d'Prouf. Ech mengen, säitdeem si se mech net méi lass ginn. Voilà, et geet elo lass mat der Strëpp vun der Éilerenger Musek an Happy Luxembourg, Chef ass en Dir. Während gutt 20 Joer laang hu mer déi Strëpp um Liewe gehalen an do ass e bëssen esou an den Dornröschenschlof verfall an elo viru kuerzem hu mer d'Strëpp da rëm nei zum Liewen opgeweckt oder wéi seet een, ne? An Voilà, do hu mer dann elo de Jon hei als eisen neie Chef. Voilà, hei ass am Fong säin éischte Concert och mat him. Mir sinn am Gaang ze wäschen. Et ass nach net wéi et soll, awer et fänkt awer erëm un. Majo, och deen Owend hei ass eng Première, ne? Well soss hate mer ëmmer am Mäerz e bëssen esou eng Party. An du hu mer gesot, mir maachen elo eppes aneschtes. An do koum eben d'Idee, eppes effektiv fir der Strëpp och eng Bühn ze ginn hei zu Éilereng, fir dat hei ënnert der Form vun engem Lëtzebuerger Owend ze maachen. Also dat ass dann, dat geet iwwert den Hobby eraus an dat kascht ganz vill Zäit an Engagement. Mee et ass derwäert a mir sinn ebe passionéiert vun der Musek an voilà, dat ass et. D'Harmonie Éilereng an engem Wuert. Spaass. Ee Wuert ass wéineg. Cool. Zesumme spillen. Super. Familiär. Eng Gemeinschaft, géing ech soen. Et ass vläicht krass, mee e Stéck Famill.